Nakakita kami ti kastoy kadakkel ng tayo dito. Timan. Kastoy kadakkel ng lupos. Nga ulag dito. Comment no anak makin lupos ng ulag dito. Kita nyo kadakkel na Oh. Shoot. Ne? Itam lang dito sa kanan ni nagdadakkel yo. Kita mi ito so nga da kami kinichad nga sapsapil ito. Nabayag sa mo kidi na ya. Kung alam no presko kasi nagwarama amin dito ini ito sapsapil kami kinichad no masapulam no hang da kami tunan na yo. Oh. Namtakadakkel na ni. Dakkel yo. Oh, gatidag. Tay ulo na day dyan. Wow. Yes. Awan metik wa. Awan na metji ulag. Ito nakatalawan. Baglakid din. So, galiwalas ito Baglakid din ti awan.